Ngomong-ngomong, lama banget si Komar. Ora nyampe-nyampe. Biasanya bawa monyet di pundak. Kemana tahu ini? Teh kotak udah habis tiga. Hah, gila. Gue mau nungguin kan sama teman makan gorengan bareng. Yah, gila. Woi, Wer. Eh, Mer! Gua di sini budak. Eh, iya, Mer! Masker, masker. Masker. Pakai dulu masker itu. Punya gua. Gua baca berita tadi nih. Iya. Orang duduk tuh, duduk di pacul, nggak pakai masker mati. Oh, bener, Wer. Ya Allah, beneran. Duduk di pacul nggak pakai masker mati. Orang duduk di pacul nggak pakai masker mati. Ya Allah, gua ngeri banget, Wer. Makanya pakai itu, buruan lu. Buset dah lu. Orang duduk di pacul. Lah murung bae orang di pacul. Iya ya kan gua ngomong begitu, CS. Pakai ini. Pakai, pakai, pakai. Buset lah. Teduh kan. Tadi dua biji nih. Wah, tiga no udah gua buang satu. Kayak bener lu. Lu lama banget. Lagian lu ngapain sih siang-siang di mari? Udah orang gila lu. Panas-panas. Gua mau nonton bola gua. Bola mah jam berapa? Jam 4. Ini baru jam 1. Lagian Gila lu, kali. biar itu rajin pangkal pandai udah gua mah. Lu begitu. Lah iya. Yang ngomong-ngomong ini ada goreng gua makan apa? Udah, boleh gue. Boleh makan, tapi masker lu pakai dulu itu. Masker make. Iya udah. Lah gua makannya bagaimana? Bisa. Nggak ada yang nggak mungkin. Serahkan diri udah. Udah mak. Ya bisa udah, lu mah pakai bisa apaanan. Yaudah lu ongkong makan, gua mau ngeliat berita zaman sekarang ini. Berita apa ya? Itu yang kalau anu corona itu. Gua makan dulu deh ya. Yaudah makan dah. Si Jawir gila kali ya. Masa gua makan singkong pakai masker? Apa katanya? Oh, bagian dah. Mungkin bisa kali ya. Mar, kalau makan goreng singkong mah serut, Mar. Nih airnya nih. Mar, tuh airnya tuh dah. Minum ya, air situ tuh. Udah gue sediain itu. Gue lagi baca, fokus buat baca berita ini. Serem banget ini zaman sekarang ini. Apa-apa kayak ribet udah. Mar, punya lu cakep banget, Mar. Biasa aja kali, Mar. Makanan, Mar. Mar, wah, bocah apa ini ya? Ya Tuhan. Ya, gue udah main mana dah? Wah, ya Allah. Woi, apa itu? Mar, kagak tahu Pak, saya Pak. Saya kagak tahu Pak. Racunin ya? Kagak Pak. Ya. Apa ini emang awalnya? Saya kan suruh makan gorengan Pak, tapi saya suruh pakai masker dia Pak. Dia. Batu. Makan gorengan sambil pakai masker, salah pengertian kali dia, hah? Ih, kagak tahu Pak. Udah Pak, nih bangunin Pak teman saya Pak. Ntar mati Pak. Pak bangun. Udah, sini gue biarin, gue tahu cara ngatasinnya. Ya Pak, makasih Pak, coba Pak. Tolongin Pak teman Ayo. saya Pak. Coba Pak. Coba ini, ayo Pak. Tenang, tenang, udah biarin. Saya ngatasin, saya Coba, ngatasin. Pak, Pak, Saya duduk, gimana? biarin, Iya, duduk. teman saya gimana gitu Pak? Besok. Tuh, keluar, tuh. Omar. Keluar. Aduh, rumah yang nggak baik. Untung orang mampus lu.